Kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no peb los sib ntsib rau ntawm ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no, muaj xov xwm tseem ceeb coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sawv daws sib cog los mloog xov xwm. Thawj pwm tsa tos txais thawj pawg loj kas moos peeb zeej zej tsoom Viaj Nam. Raws li ntawv luas zej tsoom sau tias, yawg Xoom Xais Xim Phaj Dos, kas mab kas koom kas moos peev txwv nrab phav thawj pwm tsa teb chaws Laus, tau tos txais yawg Phoo Ej Nyiaj Coob Ngaib, kas mab kas koom kas moos peev txwv nrab phav thawj pawg loj kas moos peeb zeej zej tsoom Viaj Nam nrog rau qhab nab nyob rau hnub tim 6 lub 8 hli no nyob koom xwm thawj pwm tsa sij hawm uas tub xyuas thiab ua hauj lwm nyob rau teb chaws Laus yam ua thas kas. Nyob rau sij hawm no yawg Xoom Xais Xim Phaj Dos tau pheej yeeg lus zoo siab tos txais thiab ntaus nqi siab rau kev sib fim sib koom tes ntawm ob phav ob lav, ob pawg peeb zeej thiab niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Viaj Nam, nrog rau qhuas ntxhias txog txiaj ntsig tiav ntawm rooj ncauj lug loj zaum thib 14 ntawm phav rooj ncauj lug thawj thawj zaug ntawm xab phas Heej Xaj phaum thib 16 thiab pheej yeeg lus qhuas ntxhias rau txhia yawg kam tsav coj qib siab ntawm Viaj Nam uas tau txais kev xaiv tsa nyob rau xab maim xyoo 2026 txog 2030. Ntaus nqi siab rau kev sib fim sib koom tes fab kas moos ntawm ob pawg peeb zeej uas tau txais kev nthuav txav tuaj yam ruaj khov, tau muab kev pab kawm ua hoos sib hloov kev paub rau kam tsim kho npa nploos tub coj xwm, tsim kho khoo laj phwb tham, sau kev sib hlub sib pab, tshais pob txha tub peeb zeej a xam xab mav, thiab ceeb toom txais yuav txoj kev tsheb xaim phu luam Hu Ci Minh tog av laus ua hooj huais lossis hneev tes hneev taw pab vas xaj Heej Xaj. Ua ke no yawg kuj tseem tau xab nawm kom ob pawg peeb zeej yuav tsum sib cog ntxiv kam sib hloov kev paub ua ke. Ke yog kev sib cog teeb tsa leg ua txhia qhob toom loo ntawm kam tsav coj ob lub teb chaws los kuj ib yam li ob pawg peeb zeej kom suav hnub tau txais txiaj ntsig tiav raws li phiaj xwm uas tau teev tseg. Nyob rau thaum kawg yawg kuj tau pheej yeeg lus ua tsaug rau phav lav pawg peeb zeej thiab niam txiv zej tsoom Viaj Nam uas tau muab kev pab cuam rau teb chaws Laus los mus tas li, nrog rau fi lus noog xov noog moo yam so siab so tuaj mus txog rau yawg thawj pwm tsa teb chaws Viaj Nam ntxiv. Ua ke nyob rau tib hnub ntawd yawg Xoom Xais Xim Phaj Dos, kas mab kas koom kas moos peev txwv nrab phav thawj pwm tsa, kuj tau tos txais yawg Dav Ming Huam, kas mab kas koom kas moos peev txwv nrab phav thawj xab tham npas kas moos Heej Xaj Hu Ci Minh nrog rau qhab nab nyob rau zim txwv uas tuaj xyuas teb chaws Laus thiab tuaj koom rooj ncauj lug sib sab laj vib thab nyas xaj xam kus Laus Viaj Nam ib yam li plaub xab tham npas yam ua thas kas. Nyob rau sij hawm no yawg thawj pwm tsa Laus kuj tau pheej yeeg lus zoo siab rau kev sib fim sib koom tes ntawm ob phav ob lav thiab niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Viaj Nam los kuj ib yam li kev sib raug zoo sib koom tes ntawm plaub xab tham npas uas tau txais kev nthuav txav tuaj yam ruaj khov nkag mus rau ncua tob thiab txuag pov hwm lub meej mom ua tus ncej txheem ntawm kev sib fim uas yog keeb kwm, nrog rau qhuas ntxhias kam tsa rooj ncauj lug sib sab laj vib thab nyas xaj hauv lub huam qhob xej thab kiv es kab laj yus ua yus tswv, qhob lib lwj lossis qhov xub pib ntawm teb chaws Laus thiab kev paub ntawm Viaj Nam, uas yog lub huam qhob raug kab ke ncav cuag sij hawm, muaj kev tseem ceeb rau fab thi xab dis thiab phaj pa ti npav lossis leg ua lub luag hauj lwm nyob rau txheej tshoj kam pa ti vaj ua xa hab kam zaum thib plaub, txhawm rau kev sib koom tes kom tau txais txiaj ntsig siab tshaj plaws. Yawg thawj pwm tsa kuj tau xab nawm kab ke sib koom tes tshwj xeeb mas yog txuag pov hwm thiab txhim kho kus kais kev koom tes yam muaj lam npov ua ntu zus, txhawb tshoom khu nab phaj kev sib sab laj uas yog mob siab rau hauj lwm fab nyus thab xaj xws li xej thab kiv es kab laj, kev npom lib ham lav, xej thab kiv di ci toj, xej thab kiv xim ntsuab thiab lwm lwm yam. Txhawb nqa kam sib hloov kev paub tub vib xas kas thiab tub kawm, tub tshawb fawb ua ke, thiab txhim kho tham qhob mus, Kev suav sau txiaj ntsig sib sab laj ua qhob xab nawm kab ke nab nyoos npais tshaj xwm rau kam tsav coj ob lub teb chaws, tsa rooj ncauj lug sib sab laj ua ke yam ua ntu zus, thiab sib cog tsim keeb kwm kev sib hlub sib pab hom tshwj xeeb Laus Viaj Nam, Viaj Nam Laus. Kev txhim kho Xav Mab Khoom tub lag luam hluas thiab txhawb tshoom tub ntxhais hluas tsim ua xej thab kiv Xav Mab Khoom tub lag luam hluas Laus tau teeb tsa rooj ncauj lug suav sau kev ua lub luag hauj lwm rau lub hli hauv xyoo thiab tso phiaj xwm rau lub hli qab xyoo xyoo 2026 nyob rau ntsiab lug kev txhim kho tub lag luam hluas Laus thiab kev txhawb nqa tub ntxhais hluas tsim ua xej thab kiv tau tsa sawv nyob rau hnub tim 6 lub 8 hli xyoo 2026 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, ua thawj los ntawm phauj Xub Vas Lis Kham Phwm, thawj Xav Mab Khoom tub lag luam hluas Laus, uas yog tuaj koom muaj yawg Xom Xais Xim Phas Ntos, thawj pwm tsav, muaj yawg Thoo Lis Xim Xu Lis, le kham khab nab npaus lis ham ngas peev xwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pab ti vas Laus, muaj lwm le kham khab nab npaus lis ham ngas peev xwm nrab tub ntxhais hluas zej tsoom pab ti vas Laus, nrog rau khab nab npaus lis ham ngas Xav Mab Khoom tub lag luam hluas Laus sawv cev hauv hwm tsav npaus lis xav uas muaj feem xyuam thiab khab nab saib xyuas. Nyob rau lub sij hawm no yawg Npus Khum Khum Thab Voos, lwm thawj Xav Mab Khoom tub lag luam hluas Laus, tau los tshaj xwm txog rau kev ua tiav ntawm kev teeb tsa nyob rau ncua sij hawm tag dhau los. Tseem ceeb mas yog lub luag hauj lwm kev coj pug coj qhia rau tsoom xa mas xiv uas tau tuaj mus koom, txhawm rau kom muaj kev paub thiab tau nkag los ua npoj ntws ntawm keeb kwm tseem ceeb ntawm teb chaws. Lub luag hauj lwm kev teeb tsa kom muaj rab peev xwm nthuav txav tsoom xa mas xiv los ua kev cab kam mus txog rau 100 tawm lub npaus lis xav, tsis kom muaj lub luag hauj lwm los rau niam txiv pej xeem kom tau txog li ntawm 610 tawm leej. Ua ke no kuj yuav tsum tau sib cog teeb tsa mus raws li phiaj xwm txhim kho xiab thab kiv sim neej 5 lub xyoo. Dhau no lawm tus uas tau tuaj mus koom nyob rau rooj ncauj lug zaum no kuj tseem tau los mloog txog rau txhia lub ntsiab lug tseem ceeb xws li txhawb tshoom thiab tsim xav kas nyab phaj rau tub ntxhais hluas, hais txog rau tej tev no los xis, nav vaj tab kav nti ci tos, nab nyob npais txog rau ntawm kev txhawb nqa, kev nkag mus rau pawg peev, txhawm rau kev ua thub lab kiv hom me hom nrab kom muaj kev nthuav txav lawm tom ntej. Nyob rau lub sij hawm no yawg Xom Xais Xim Phas Ntos kuj tseem tau los muab kev coj qhia nyob rau rooj ncauj lug li hais los, uas yog yawg tau los qhia kom pom txog rau qee yam tseem ceeb. Nyob rau ntawd kuj yog tej kev sib hlub sib pab sib koom pawg peev txhawm rau ua kom thub lab kiv tub ntxhais hluas Laus sib cog muaj kev nthuav txav thiab zoo zuj zus tuaj. Nyob rau rooj ncauj lug zaum no kuj tseem tau sib cog los mus cob ntawv qhuas lossis yog npais nyoob nyos, npais kiaj tib khum rau tus uas tau muaj kev txhawb nqa cob liam xaus nuj los yog liam tub ntxhais hluas tab lub npos rau tus uas tau muaj txiaj ntsig zoo ntxiv. Nyob rau qab kev coj pug ntawm phaj tshuab xov Laus loj hlob tuaj yam tawv qhawv. Nyob rau zim txwv rooj ncauj lug hauj lwm tshuab xov thoob teb chaws zaum thib ib uas tsa sawv tsis ntev los no nyob hauv tuam ceeb Vias Cas, yawg Kham Phas Phwm Nyob Voos, Kas Mab Kas Koom Kas Moos peev txwv nrab phaj, thawj khab nab khos xab nas ntuas qhia peev txwv nrab phaj, lwm thawj xab phas thim xab dis peev txwv nrab phaj tau tham tias tshuab xov Laus teev kab ke lub zog nplaim taws paj tis vaj mus nrog nraim rau lub dag zog roj ntsha thiab nplaim taws hauv kev toj xub daws tso teb chaws ntawm niam txiv zej tsoom Laus txhua haiv neeg nyob rau qab kev coj pug ntawm phaj. Thaum hnub tim 13 lub 8 hli xyoo 1950, nyob rau ncua sij hawm uas muaj suab riam phom thiab tsov rog daws tso teb chaws, rooj ncauj lug loj phub thev thoob teb chaws tau pom zoo tsim tsa niam laus Is Xab Lab thiab xab tham npas Laus toj taab. Nyob rau hauv tej keeb kwm uas zoo no, ntawv luam pab tis vaj thawj thawj tsab uas xeeb sawv muaj lub npe hu tias ntawv luam Laus Is Xab Lab thiab hoos phim Laus Is Xab Lab tau xeeb sawv yam ua thaj kas. Qhov no yog qhov xub pib ntawm hnub xwj muas xus lossis tshuab xov thiab luam ntawv muag. Hoos phim nyob rau txheej tshoj npu npawj lossis rhawv uas tsis muaj cuab yeej cav thas xab maim, tsuas yog muaj kev hlub tshua lub teb chaws uas muaj kev tawv qhawv thiab muaj laj lim tswv yim ntse zuag plias. Nyob rau kev leg ua lub luag hauj lwm ua lub suab lus rau phaj nyob rau ncua sij hawm toj xub daws tso teb chaws, Tshuab Xa Laus tau dhau ua cuab yeej fab laj lim tswv yim uas muab kev pab nqua hu dej siab hlub tshua teb chaws, tsim kev sib hlub sib pab txhawm rau txhim kho lub teb lub chaw. Tshuab Xa Laus tau ua lub luag hauj lwm tseem ceeb ib yam li pha lav thiab sim neej, tsis txij tias yuav coj lub laj lim tswv yim kab ke thiab naj nyoos npais ntawm pha lav mus qhia rau niam txiv zej tsoom paub nkaus xwb. Tshuab Xa kuj tseem yog phwb tham uas qhia kev sib cog tawm tswv yim tawm lus pom thiab muaj txoj kev cia siab ua ke ntawm niam txiv zej tsoom, txhawm rau kev txhim kho lub teb chaws kom nce tuaj tsis tseg, thiab ncav cuag kev hloov pauv nyob rau txhia ncua. Tshuab Xa yog lub suab lus uas ntse zuag plias rau phav thiab lav, yog lub zog tseem ceeb kawg nkaus rau kev ncig ua lub luag hauj lwm kam moos laj lim tswv yim, vas thab nab tham lossis txuj ci, yog ves thi sib hloov kev tawm tswv yim ntawm tuam tsoom lossis mab ham xus, thiab yog cuab yeej kev kawm ua hoos laj lim tswv yim hlub tshua teb chaws, hlub tshua tus cwj tshiab, thiab ub dum kas ntawm pha lav nyob rau txhia ncua kam pab tis vav xaj. Nyob rau xyoo 1975, Tshuab Xa Laus tau nce mus rau txheej tshoj tshiab hauv kev hloov kho thiab txhim kho teb chaws. Tshuab Xa muaj lub hwj chim tseem ceeb rau kev thaij thoj kev paub thiab qhia rau pom txog qhov tseeb nrog rau txhawb lub dag lub zog rau sim neej. Los txog rau xyoo 1993, Koom Kam Moos peev txwm nrab phav tau tawm mab tib tsab leb thib 36 thav ko mos xom phom nqis hnub tim 19 lub 6 hli xyoo 1993 tias, los ntawm kam ntxiv kev coj pug ntawm phav thiab tuav tswj ntawm lav rau Tshuab Xa nyob rau ncua tshiab, yog txoj kab ke uas qhia txoj hau kev rau Tshuab Xa tuav ruaj ub dum kas hauv kev leg ua lub luag hauj lwm uas tsim nyog ntawm yus thiab txeeb tau txiaj ntsig tiav yam ua ntu zus los. Los txog rau ncua sij hawm nce mus rau txheej tshoj digital, Tshuab Xa Laus tau ua lub luag hauj lwm uas yog tawm ntsej muag npus thab lub, ua tus chob tuam ncaj ncees uas tsis tuaj yeem txiav tawm tau ib yam li phav nrog rau niam txiv zej tsoom. Ntaj ntiag tub Tshuab Xa lossis Xwj Moos Xus tau muab lub dag lub zog laj lim tswv yim ua lub suab lus txhawb lub dag lub zog nqua hu dej siab hlub tshua teb chaws thiab kev sib hlub sib pab thoob zej tsoom Laus hauv teb chaws. Tej txiaj ntshav txiaj ntsim zoo uas loj tau zwm tseg cia nyob rau plaub tug ncej txheem hauv txiaj ntsig tiav. Ob, kam hloov pauv mus rau xwj digital los ntawm Tshuab Xa yav thaum ub lossis yav qub qub nce mus rau Tshuab Xa digital laj lim tswv yim zoo. Peb, yog ves thi xam kus uas muaj meej mom zoo, ua tswv cuab tshaj xov xwm thiab hej kas pab vav xaj ntawm rooj ncauj lug xam kus, yeeb ywm lossis ua pov thawj lub hwj chim ntawm Laus rau tsoom neeg ntiaj teb. Plaub, Tshuab Xa loj hlob mus nrog nraim rau kev txhim kho teb chaws, txhim kho mus raws kab ke hloov pauv ntawm txheej tshoj tshiab. Koom tes kos npe hais txog rau phab vij thab nyas xaj xyoo 2026 txog rau xyoo 2030. Xab tham npas kam moos thiab kam pov tswj heej xaj tau tsa koom txoos kev kos npe cog lus ntawm phab vij thab nyas xaj ncua sij hawm hauv xyoo 2026 txog rau xyoo 2030 los ntawm xab tham npas kam moos kam pov tswj heej xaj thiab xab tham npas ntiv vij thab nyas xaj xam khoom ntawm teb chaws Viaj Nam. Kev kos npe no tau kos npe yam ua thav kas nyob rau hnub tim 5 lub 8 hli xyoo 2026 no nyob rau ntawm chav rooj ncauj lug tsev tos qhua Moos Theem. Tus sawv cev ntawm xab tham npas kam moos kam pov tswj heej xaj Laus los ua tus kos npe yog yawg A Nub Phaj Tub Nas Loos, qhab nab le kham thib kam peem txwm nrab phav, le kham qhab nab npaum li ham ngas peem txwm nrab phav thawj xab tham npas kam moos kam pov tswj heej xaj. Tus sawv cev nyob rau ntawm xab tham npas ntiv vij thab nyas xaj xam khoom Viaj Nam los kos npe nyob rau zaum no yog yawg Le Van Lwm, thawj xab tham npas ntiv vij thab nyas xaj xam khoom Viaj Nam, thiab muaj tsoom qhab nab, tsoom xib fwb kws qhia ntawv, tub cog xwm uas muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom ua ke nyob rau zaum no. Kev sib cog lus kev kos npe nyob rau zaum no kuj yog txhawm rau ua ib qho tseem ceeb txog phab hauj lwm kam moos vij thab nyas xaj thiab tseem ceeb txog rau kev nthuav txav niam thas mab tib nab nyob npais ntawm ob lub teb chaws Laus Viaj Nam mus rau qhov uas kom tawg paj txim txiv rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv phaj phwb thiab xam koos. Kev koom tes ntawm phab vib thab nyas xaj thij xab lis kas moos los ntawm ob xab thas npas ntawm no yog ib qho tseem ceeb txog rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm thiab kev txhawb tshoom txog rau ntawm phab vib thab nyas xaj kom muaj kev ruaj khov tshaj qhov qub los rau kev siv rau kev txhim kho phab xes thas kiv thiab kom muaj kev sib fim sib raug zoo, tsis kev tuav tes kom khov thiab zoo tshaj qub rau ob lub teb chaws lawm yav tom ntej. Kev koom npe nyob rau zaum no kuj tau teev yuav muaj plaub nqe tseem ceeb xws li ntawm no. Ib, hais txog rau kev tshawb fawb txog rau phab vib thab nyas xaj thiab muab kev sib sab laj hais txog rau nab nyob npais sib koom nrog rau khoom kas kev tshawb fawb kev koom tes los yog kev kawm paub txog rau ntawm phab vib thab nyas xaj thiab kev xab nws nab nyob npais los siv rau kev txhim kho. Ob, hais txog rau kev txhim kho leej tib neeg thiab koom rau kev txhim kho tom qab pas li nyas tis, pas li nyas thus, pas li nyas ej. Yuav tau muab kev nploos nploos txhawb tshoom txog rau phab thij xab lis, vib thi vib thab nyas xaj, kev tshawb fawb lus txawv teb chaws los mus rau ntawm phab kev qhia ntaub qhia ntawv yam tham xab maim. Peb, hais txog rau phab kev sib hloov kev paub ntawm phab vib xas kas mus nrog rau xam koos thiab ho muab kev sib hloov pauv ntawm tsoom qhab nab phub thees, tsoom vib xas kas nkag koom rau vib thi vib thab nyas xaj xam koos thiab nrog rau hais txog kev ua lub luag hauj lwm. Plaub, hais txog rau kev sib faib kev kawm kev paub qhob mus ntawm kev tig hloov los mus rau ntawm phab digital, kev xab nyum tham qhob mus digital ntawm phab vib thab nyas xaj, txhawm rau kev tshawb fawb ua ke. Teev cia koos kais maj tab kas kev hais daws txheej xwm Suav sim los ntawm khoom kas kev nqis peev. Pawg xyoob ntoo hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij tau teeb tsa rooj ncug lug sib sab laj txog rau koos kais thiab maj tab kas kev hais daws txheej xwm Suav sim los ntawm khoom kas kev nqis peev nyob rau hauv thiab ib puag ncig ub thib nyas heej xaj Nas Kais Nab Thawm, tsa sawv nyob rau hnub tim 5 lub 8 hli xyoo 2026 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua thawj yog yawg Xum Vam Phim Mab Voos, thawj coj pawg xyoob ntoo, muaj tus sawv cev tuaj hauv hwm tsav chav ua hauj lwm koom xwm thawj pwm tsav, chav ua hauj lwm qhab nab kas mab kas pov tswm thiab txhawb nqa kev nqis peev, koom pas xas kas tub peeb zeej xeev, thawj qhab nab kas mab kas pov tswm moos, chav ua hauj lwm muaj feem xyuam tuaj ntawm xeev Npaus Lis Kham Xais, xeev Kham Muas, khub koom kev txhim kho thiab oo kas teeb tsam xam koos tuaj koom. Lub hom phiaj ntawm kev los tshaj xwm zaum no kuj yog sib cog ua mus raws li tej ntsiab lug kev teev cia nyob rau rooj ncug lug thaum hnub tim 16 lub 3 hlis xyoo 2026, tau los mloog txog rau kev tshaj xwm los ntawm txhia feem xyuam tau koom muab kev sib sab laj teev cia koos kais kev ua lub luag hauj lwm, tso cai soj ntsuam thiab tshuaj xyuas khoom kas uas tau teeb nyob rau hauv thiab ib puag ncig ub thib nyas uas yog nyob rau ncua sij hawm tag dhau los tsoom fwv los ib yam li hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij tau sib koom nrog rau cov uas muaj feem xyuam sib cog hloov kho lab npauv kev npaum li has kev tuav tswj ub thib nyas uas yog hloov kho dam lav tsab leb thib 122 thav no nyo los ua dam lav tsab leb thib 76 thav no nyo, thiab kuj tseem tau tawm ntawv pom zoo hais txog rau kev teeb tsa thiab kev ua lub luag hauj lwm ntawm ub thib nyas, txhawm rau yuav los teev cia phab lab npauv npaj thiab kev tuav tswj nyob rau koos kais ntawm kev sib sab laj, kev saib xyuas ntawm txhua qib kom tseeb meej. Nyob rau lub sij hawm no yawg Xum Vam Phim Mab Voos kuj tseem tau los qhia paub tias rooj ncug lug zaum no kuj tseem tau muaj kev sib sab laj, tseem ceeb mas yog koos kais ntawm kev sib sab laj nyob rau feem li ntawm peev xwm nrab mus txog rau cheeb tsam thiab qhab nab npaum li has nkas ub thib nyas tau teev cia qib dua txog rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm thiab tau sib cog los tawm lus pom rau khoom kas ua ntej yuav muaj kev soj ntsuam tawm qauv tso cai thiab tsim ua, tau teev cia nyob rau cheeb tsam txwv txiav thiab nyob rau cheeb tsam uas tuaj yeem muaj kev txhim kho tau nyob rau npum phwb tham ntawm tej qhob mus vib xas kas uas tau teev cia kev txhim kho kev nqis peev nyob rau kev tiv thaiv nqis los ntawm kev tu saib xyuas thiab tau muaj kev xov xwm los yog them tej nqi kev puas tsuaj uas tau teev cia nyob rau koos kais kev soj ntsuam tshuaj xyuas txog rau tej kev uas tau ua yuam cai kom ncav cuag sij hawm. Nyob rau lub sij hawm no yawg Kham Fwm Xis Liv Voos, lwm thawj coj pawg xyoob ntoo tau los tshaj xwm txog rau vis xais thav ntawm ub thib nyam heej xaj Nas Kais Nab Thawm xyoo 2035 uas yog tau teev cia tsib lub hom phiaj xws li: ib yog mab tab tham ntawm kev pov tswj nyob rau qib xam koos, ob yog yuav tsum tau sib cog txais yuav ua mus raws li qib xam koos, peb yog yuav tsum tawm qauv hais txog rau ub thib nyam heej xaj nyob rau hauv teb chaws Laus, plaub yog yuav tsum tau sib cog muab peev xwm rau kom ntev dhawv, tsib yog kev ua neej nyob koom txoos thiab xum kev tshawb nrhiav. Dhau no lawm cov uas tau tuaj mus koom nyob rau rooj ncug lug kuj tseem tau sib cog los tawm lus pom ua kom tej teeb meem li hais los mus tau zoo. Cov mloog hmov tshua, txij no mus peb sawv daws ho sib coj los mloog xov xwm txawv xeev. Nyiaj Npus Khoom Laj Cees Phom kuj tau tos txais thiab sib cog sab laj nrog rau npaum li xav kev tsheb cev hlau Laus Suav xub nyub rau hauv kev tsim kho ntawm xeev Ub Dom Xais. Nyiaj Npus Khoom Laj Cees Phom kam mas kas peev xwm nrab pham, lim kham pham xeev pab tham xab pham pej xeem xeev Ub Dom Xais nrog rau kev tos txais thiab ua lub luag hauj lwm ntawm yawg Luj Lais Cos, am nais kas npaum li xav kev tsheb cev hlau Laus Suav thiab yawg Daus Ci Ntas Xis Ham Laj tus am nais kas ua lub luag hauj lwm lav vis xab haj kis kev tsheb cev hlau Laus Suav. Txoj kev tsheb cev hlau heej xaj, lwm thawj am nais kas npaum li xav kev tsheb cev hlau Laus Suav nrog rau tsoom khab nab kuj tau muaj kam sib tham sib cog pauv lus paub ua ke ntawm kev saib xyuas thiab siv txoj kev tsheb nrog rau kev tsim kho kev tsheb ntawm Laus Suav ntawm xeev Ub Dom Xais. Qhov no kuj yog ib qho kev muab siab rau rau hauv kev ua lub luag hauj lwm ntawm khoom kas nyuv tham xaj thiab nrog rau txiaj ntsig ntau yam uas loj hlob los mus tsim kho rau fab xej thab kiv hauv sim neej ntawm xeev Ub Dom Xais. Nyob rau ntawd yawg kuj tseem tau hais ntxiv hais tias xeev Ub Dom Xais kuj yog ib qho uas tseem ceeb nyob rau sab qaum teb. Yog li no kuj muaj txoj kev mus los uas tseem ceeb nyob rau ntawm Laus Suav, Viaj Nam, Thaib teb. Seem no lawm kuj muaj ib qho chaw cuab zog ntawm kev tsim kho feem qoob loo xyoob ntoo, fab kev ntoj ncig, ub xab hab kam nyob rau ntawm xeev thiab rub tsoom tub nqes peev tuaj mus nqes peev yog ib qho chaw cuab zog los mus ntawm txoj kev tsheb cev hlau Laus Suav. Xeev Ub Dom Xais kuj muaj peb lub xab thas nis chaw nres tsheb cev hlau nyob rau hauv Mees Xais, Mees Nab Mom, Mees Ngas. Seem no lawm xab thas nis Mees Xais kuj rais los ua ib lub xum xab thas nis nyob rau hauv nruab nrab uas xa kev lag kev luam ntawm tsib lub xeev sab qaum teb. Ua ke ntawd kuj tseem tau xab nawm txog kev tsim kho txhua qeb txhua ntu ntawm kev saib xyuas cov tsheb cev hlau uas xa kev lag kev luam kom nrawm dua qub thiab kev tsim kho txoj kev tsheb ntawm kev tsheb cev hlau xab thas nis rau kev xa kev lag kev luam mus los, thiab tseem tau xab nawm rau tog npaum li xav tsheb cev hlau Laus Suav kom sib cog muab siab rau rau kev ua lub luag hauj lwm nrog nraim rau loos kam puv khoom nyob rau ntawm xeev, koom tes ua ke nrog rau kev phav thas nas tsim kho ib puas ncig thaj tsam xab thas nis tsheb cev hlau, yuav lab dav txog rau fab kev npaum li kas nyob rau hauv tsheb cev hlau ntawm Laus Suav thiab hais txog rau kev npaum li kas no ua rau kom muaj txiaj ntsig siab thiab zoo nyob rau txoj kev tsheb cev hlau uas tsav tsheb mus los yog ib qho tseem ceeb, yog kev tsim kho fab xej thab kiv nyob rau ntawm xeev Ub Dom Xais los kuj xws li sab qaum teb no. Xab ha phas poj niam haj tham khos xab nas ua hoov ntawm xeev Ub Dom Xais kuj tau nqes xub nyub cuab yim neeg ntawm kev cog yas pha las. Nyob rau hnub tim 3 lub 8 hli xyoo 2026 no, xab ha phas poj niam haj tham khab nab khos xab nas ua hoov ntawm xeev Ub Dom Xais kuj tau nqes soj ntsuam xub nyub txog rau kev txhawb fab tsim kho xej thab kiv cuab yim neeg ntawm niam phauj Suav Nyiaj Xeem Vaj xa mas xis poj niam nyob rau xab ha phas poj niam haj tham khab nab khos xab nas ua hoov ntawm xeev ua lub luag hauj lwm hais lus Hmoob nyob rau ntawm xav Tooj Cua Yeeb Yaj Kiab. Tam sim no nyob rau ntawm lub zos Dom Kiaub hauv Mees Xais xeev Ub Dom Xais tau siv lub sij hawm tseem ceeb thaum kev ua laj ua kam lawm mus tsim kho yim neeg uas yog ntawm kev cog ntoo yas pha las tsim peev los mus rau hauv cuab yim neeg muaj qhov zoo ntau yam tuaj. Nyob rau kev ntoj ncig nqes saib xyuas zaum no tus coj kuj yog niam phauj Koos Cas Phais Mab Nis, pab tham xab ha phas poj niam haj tham khab nab khos xab nas ua hoov nrog rau tsoom xa mas xis. Ua ke ntawd kuj tseem tau mloog kev lais ngas txog txiaj ntsig ntawm niam phauj Suav Nyiaj Xeem Vaj cuab yim neeg uas yog kuj tau sib cog pauv tswv yim thiab tham txog rau kev tsim peev los mus rau cuab yim neeg. Seem ntawd lawm pab pawg xab ha phas poj niam haj tham khab nab khos xab nas ua hoov kuj haj tseem tau sib cog muab siab rau kev txhawb dej siab nrog rau hauv kev nthuav txav cog ntoo yas phas las kom ntau thiab tsim peev kom ntau rau tom ntej, ua rau kom cuab yim neeg ntawm niam phauj Suav Nyiaj Xeem Vaj muaj qhov zoo tuaj. Hais txog rau ntawm kev cog ntoo yas phas las kuj yog ib qho tseem ceeb thiab kuj tsis nyuaj. Nyob rau ntawm niam phauj Suav Nyiaj Xeem Vaj kuj tau cog ntoo yas phas las yog li ntawm 5 hais tas. Cov ntoo yas kuj muaj li 2000 tawm tsob thiab tuaj yeem tsim peev rau hauv cuab yim neeg yog ntawm 500 lab kib rau hauv ib lub xyoos. Kev cog yas phas las no kuj yog ib qho a xij xwm ntawm kev ua lub luag hauj lwm lawm, kuj tau tsim peev sab nraud ntxiv rau cuab yim neeg thiab txhawm rau lub sij hawm uas tseem ceeb kuj yog ib qho uas tau muaj kam nthuav txav nyob rau ntawm xab ha phas poj niam, xoov xeem rau xa mas xis poj niam kom muaj kam tsim kho muaj a xij thiab tsim peev rau cuab yim neeg kom tawm tau ntawm kev txom nyem. Yog Vaj Lis Tswb Nom Yeeb, pab tham kuaj kas ntawm xeev kuj tau mus ntsib tham nrog rau kev coj ua lub luag hauj lwm rau tab xeem Kos Noib. Nyob rau ncua sij hawm tsis ntev los no, yog Vaj Lis Tswb Nom Yeeb, kam mas kas txum tim pham xeev, pab tham kuaj kas ntawm xeev Uv Doos Xais nrog rau tsoom khab nab kuj tau nqes mus ntsib thiab tham kev coj qhia ua lub luag hauj lwm txhua fab nyob rau ntawm tab xeem zos Kos Noib hauv moos Xais xeev Uv Doos Xais. Tau muaj tsoom khab nab kuaj kas nrog rau khab nab puv khoom ntawm tab xeem, tuam thawj nuais ngas, tsoom tub coj xwm ua hauj lwm lav thab kos kuj tau tos txais yam zoo thiab. Nyob rau ncua sij hawm uas tau nqes mus ua lub luag hauj lwm sib tham zaum no kuj tseem tau mloog kev lais ngas txog rau kev teeb tsa muab siab rau txiaj ntsig ncua sij hawm dhau los thiab nrog rau kev muab siab rau ua lub luag hauj lwm ntawm tab xeem. Muab hais los mus tab xeem Kos Noib kuj tau teeb tsa nyob rau hnub tim 17 lub 6 hli xyoo 2026, tau muaj yog ntawm 18 lub zos nce rau ib tab xeem ntawd. Cov cuab yim neeg tag nrho yog 2808. Niam txiv pej xeem tag nrho yog 9500 tawm leej. Niam txiv pej xeem cov coob yog muaj a xij cog qoob loo xyoob ntoo. Tam sim no cov cuab yim neeg tawm tau ntawm kev txom nyem lawm yog li ntawm 98 feem pua. Nyob rau cov cuab yim neeg tag nrho tib si uas muaj peev. Qhov nyuaj yog hais txog rau ntawm tej tsev ua hauj lwm tseem tsis tau zoo thiab tej cuab yeej siv rau hauv kev ua hauj lwm tseem tsis tau txaus, tseem ua rau muaj qhov nyuaj nrog rau tej kev mus los los tseem ntsib kev txom nyem. Lub caij no kuj yog lub caij ntuj nag ua rau tej kev kuj piam qee qhov. Kuj tau xab nawm rau hauv kev nrhiav peev nyiaj los mus tsim kho thiab yuav cuab yeej ua rau fab kev npaum li kas kom zoo txhawm rau niam txiv pej xeem kom muaj txiaj ntsig. Seem no los yog Vaj Lis Tswb Nom Yeeb, tus coj qhia lub luag hauj lwm ntawm khab nab pham txoov kav pov tswj tab xeem, kuj tau hais kom tab xeem sib cog tsim kho kev tawv qhawv, teeb tsa muab siab rau kom muaj txiaj ntsig, saib xyuas txog rau kev nthuav qhia thiab teeb tsa muab siab rau ua lub luag hauj lwm raws li mab tib ntawm pham, saib xyuas xub nyub txog kev ua qoob ua loo ua noj ua haus, kev tsim kho xej thab kiv tsim neej, fab kev kawm ntaub kawm ntawv, fab kev kho mob nkeeg, fab kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau hauv thaj tsam kom zoo dua qub tuaj. Cov nplooj hmov tshua li peb sawv daws mloog los no yog xov xwm los txog nog lub sij hawm ntawm peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no lub sij hawm tau tag mus lawm. Yog li ntawd peb ntu xov tooj cua hais xov xwm hais los tso tseg thiab ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab. Sawv daws nyob, sij hawm tshiab, sawv daws nyob, sij hawm tshiab.